nih, hari ini Pixel akan mau unboxing truk ini. Tuh lihat. Teman-teman, kalau ini mobil truk eskavator. Baru dia bisa diangkat. Kita taruh boxnya, ditudukin. Dia bawa. Dadah. Dia itu bisa diputer untuk menaiki ini. Maksudnya gayung. Apa itu namanya, Dek? Akan mau unboxing truk ini. Tuh lihat kan, ini mainannya Adelix teman-teman. Yuk kita hitung dari sini aja ya. Itu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi ada berapa teman-teman? Tuh betul, 12. Udah kayak jam ini mah. Jam aja kan sampai 12 ya kan? Aku mau ngasih tahu nih nama-namanya tuh. Lihat tuh banyak banget. Aku mau dari sini ya. Ini mainan apa sih, Kak? Ini mainan truk-truk gitu lah, yang apa tuh? Yang suka membikin apa aja, yang suka membikin rumah kita gitu. Teman-teman, ini namanya construction truck. Teman-teman udah pernah nonton film Tayo belum? Udah, kan di film Tayo ada construction truck tahu. Kita sebutkan nama-namanya dan fungsinya untuk apa aja. Yuk. Ini itu mobil apa? Ini itu mobil apa nih? Yang itu mobil molen. Teman-teman, kalau ini mobil molen, siapa yang udah tahu mobil molen itu apa? Mobil molen itu yang suka mengisi semen. Kalau misalnya nih kayak yang di film Tayo, kan orang-orang pada mau masuk terowongannya malah aja blok karena dia itu kena hujan. Itu aku udah pernah nonton. Habis itu ini mobil molennya mengisi semen. Iya, jadi dia itu kalau buat kita bikin bangun rumah atau gedung, dia buat mixer, buat mencampur. Cuma ada semen, ada pasir, itu dicampur jadi satu di situ. Iya, betul. Jadi ini ada tempatnya nih. Apaan sih? Mobil apa sih? Mobil truk eskavator yang di atas. Eskavator. Teman-teman, kalau ini mobil truk eskavator. Dia keren banget soalnya tempat duduknya ada 2 di sini dan di sini tuh. Jadi ada kayak sambungan gitu. Fungsinya buat apa? Tahu nggak? Fungsinya kayak untuk ngambil nih, kayak mau ngambil pasir gitu sama kayak ya, aku nggak tahu. Iya, itu fungsinya buat mengeruk tanah-tanah yang ada di tebing atau mau buat ngangkut buat ke truk. Gitu. Tanah, pasir, batu bisa. Yang ini? Ya dua-duanya. Teman-teman, kalau ini namanya eskavator juga, cuma dia nggak ada truknya karena dia juga sama untuk kayak menggali. Teman-teman, kan ada di film Tayo. Ini namanya Poko. Yang di film Tayo namanya Poko. Terus apa lagi? Ada ini. Oh iya teman-teman, karena aku nyebutin yang ini, jadi kita yang ini ya.
Kenapa sih Pixel yang ini kenapa sih? Karena ini sambungannya nih. Karena kalau misalnya dia lagi gali pasir, nah itu ditaruh di sini gitu maksudnya. Namanya ini apa? Mobil apa ya? Dump truck. Ini dump truck. Mobil dump truck itu buat mengangkut material. Teman-teman, ini namanya mobil dump truck. Dia itu bisa mengangkut pasir, batu yang berat, pohon, tanah, bisa deh. Cuma kalau ini belum nggak bisa lah ngangkat pohon atau nggak bisa lah ngangkat pohon, kan ini kan kecil, pohon ini besar. Tapi keren ya teman-teman. Teman-teman, kalau ini juga dump truck, cuma ada 2, bisa dilepas cuy gitu. Jadi nanti ditaruh ke sini, situ nanti lepas lagi. Kalau ini tuh dump trucknya ada gandeng 2, dan ini dump trucknya bisa digandeng loh, dan bisa ini bisa dilepas. Ternyata ini nih bisa buka. Kayak udah dibuka aja. Kalau ini itu apa ya? Ini namanya loader. Kalau ini namanya loader, lucu loh tangganya tuh kecil. Dia itu untuk apa? Ini buat untuk mengeruk sama mengangkut muatan sama menggali. Teman-teman, kalau ini itu untuk mengeruk kayak begini, ngeruk nih. Tuk, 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 tuk. Dan untuk apa tuh? Menggali dan memuat ke dump truck. Dan memuat ke dump truck. Gini, dan ini tuh juga sama ya? Sama, itu sama yang ini. Jadi jangan itu. Oke. Ini aku ini. Oh ya teman-teman, ada yang kesukaan aku loh. Yang ini kesukaan aku teman-teman. Ini namanya bulldozer ya. Iya, ini namanya bulldozer. Jadi nanti jalannya kayak jadi nggak pakai roda kayak begini, dia itu kayak begini nih. Jadi nanti jalannya bunyi kayak gitu. Rodanya jadi kayak rantai gitu. Iya, kayak begitu. Rodanya besi. Dia itu untuk mendorong apa aja. Jadi kalau misalnya ini ada kayak di film Tayo nih kan, terowongannya kan hancur. Tuh, nah itu batu-batunya kan pada di bawah. Nah, bulldozernya itu namanya Billy. Dia itu mendorong batu-batunya dan pasirnya. Nah itu kalau udah sampai pasirnya keluar, dia itu sama pokok yang kayak begini, dia itu diangkat, ditaruh di sini. Itu deh. Dan yang ini apa ya? Itu namanya skidder. Itu buat ngangkut pohon gitu, batang-batang pohon yang gede itu. Kita ada capitnya di depan. Teman-teman, ini namanya skidder. Dia itu untuk kayak mencapit pohon. Ini kan bisa dicapit nih. Nanti kalau misalnya nih, aku adalah kepiting, aku adalah tangan kepiting. Kwek. Jadi nanti pohon itu diangkat. Kan ini bisa diangkat nih tuh, lihat nih. Nanti dia ditinggiin, habis itu dicapit sekuatnya dia tuh. Ya kalau udah nanti dipindahin ke lain atau ditaruh di truk ini. Gitu deh. Aku mau ngasih tahu yang ini nih. Ini apa ya? Ini namanya forklift. Kalau Pixel sering lihat itu, atau teman-teman juga sering lihat di supermarket atau di mall gitu, yang buat ngangkat-ngangkat barang. Namanya itu. apa nih namanya? Forklift. Teman-teman, ini namanya forklift. Kalau kalian lihat di mall tuh kayak tangga gitu. Jadi nanti mbak-mbaknya misalnya nih atau masnya mau naro Indomie misalnya. Nah itu udah nggak ada tempat lagi, mau taruh gimana ya, di atas. Nah bisa dipakai ini. Dia naik kan itu, taruh Indominya di atas gitu misalnya. Jadi bagus. Ini juga kesukaan aku. Jadi aku suka yang ini. Jadi aku suka yang ini sama yang ini nih guys. Karena kalau ini bisa pas banget untuk LOL, bisa masukin jadi. Tinggal 2 teman-teman. Oke, kalau yang ini itu untuk kapan nih? Ini namanya roller.
teman-teman, ini namanya roller truck, ya kan? Iya. Nah, dia itu kenapa dipanggil roller? Karena ini bisa muter dan itu untuk menghalusi jalan. Misalnya nih jalannya retak nih kayak begini nih tuh. Habis itu nanti puter-puterin tuk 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 tuk. Jadi rata. Jadi bulldozer sama roller truck beda. Kalau ini untuk mendorong, kalau ini untuk menghalusi jalan. Begitu, jadi bisa naik tuk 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 tuk. Wah. Jadi ini bisa diputer-puterin biar nanti jalanannya halus. Yang terakhir teman-teman, yang terakhir ini namanya lifter truck. Kenapa sih Pixel dibilang lifter truck? Karena dia ini bisa membantu orang. Jadi nanti kalau ada orang misalnya nih ada kebakaran di atas, cuma gedungnya tinggi banget. Nah, as itu di bawah juga kebakaran. Nah, as itu kan nggak bisa tuh masuk ke dalam karena dalamnya kan kebakaran. Jadi bisa pakai lifter truck. Lifter truck ini bisa dinaikin, makanya dibilang lifter truck. Jadi dia itu bisa mengamati orang bisa naik sini, dan lifter trucknya akan mengangkat dia karena ini bisa naik gitu. Jadi itu bisa naik tuh. Ya. Bisa juga ini untuk memotong pohon-pohon teman-teman. Kalau misalnya nih tinggi pohonnya bisa pakai lifter truck karena lifter trucknya bisa untuk menaik. Udah sampai potong. Aduh, ketiban deh. Teman-teman, aku akan mau membuat channel baru. Teman-teman jangan lupa nonton ya, like ya. Nanti aku akan mau membuat cerita nih pakai mobil-mobil ini semuanya. Nanti kalian nonton ya, pasti seru deh. Aku nggak bohong. Teman-teman jangan lupa nonton ya video aku dan Ade Rex channel ini. Aku mau buka 3 ini nih, bulldozer sama yang penting forklift sama excavator. Kita buka dari bulldozer dulu ya. Kayak begini jadinya nih, cari jalannya kayak begini jadinya nih. Lihat ya, cari jalannya. Tuh ada. Dorong, ngeng. Sini, pegang sininya deh, sebelah sini deh. Enggak, pegang sini. Nah, gitu. Apa itu namanya, Dek? Dagu. Apa namanya, Dek? Dagu. Apa itu namanya, Dek? Apa namanya? Dagu. Maksudnya gayung. Apa itu namanya, Dek? Dagu. Apa namanya? Dagu. Apa itu namanya, Dek? Namanya bulldozer. Apa namanya? Bulldozer. Ya. Excavator. Kayak yang dibuat tangga tuh, yang tangga ke jalan. Jadi kalau orang nanti misalnya ada tangga di jalan. Itu namanya Eskalator. mirip ya? Iya. Apa jadi bedanya apa? Kalau ini Eskavator. kalau ini eskavator, kalau yang kayak tangga jalan itu eskalator. Mirip-mirip ya. Ya cuman bedanya kalau ini F atau V ya. V kalau yang tangga itu bedanya itu L. Oke. Nah, buka yuk. Bukan itu, karena dia lucu banget, ada tangganya, tadi itu ada kacanya, nggak tahu siapa. Aku keinginan deh. Ininya bodinya bisa belok-belok. Iya. Ini bisa belok-belok dan ini bisa diangkat dan sama
ini bisa belok-belok gini kan. Bagus nih ya. Iya, lihat nih. Kayak dinosaurus yang panjang tuh. Lihat nih. Lehernya panjang. Iya. Teman-teman, kita buka yang ini yuk, yang paling kecil, Forklift. forklift. Jadi kayak begini, nanti kardusnya diambil, dinaikin, nanti tuh dia bawa. Dadah. Ini juga sama bunyi. Oh iya, jatuh. Kita taruh boxnya. Jadi nih pas banget untuk kayak LOL. Sama ini setirnya bisa diputer. Coba LOL-nya masukin. Siapa yang nebak Show Baby? Iya, itu betul. Kalian nebak Show Baby, artinya betul. Gitu Lukin. Lucu banget. Teman-teman lihat gak teman-teman, ada kayak gini nih. Dia itu bisa diputer untuk menaiki ini. Pada mana sih? Ya, gitu terus. Oh ya bener tuh. Ayo Show Baby kamu. Oke, dah. Main. Aduh jatuh. Dah. Ini teman-teman ini lucu banget dan bagus banget dan keren banget dan tunggu. Dah, nggak mau. Eits, jangan lupa subscribe dulu dan aktifkan tanda lonceng. Ayo follow Instagram Pixel Kinar Kendis.